Alang itu gak murah cuma dah kena kuari kulit lagi mati. Oh, alang itu gak murah muni sedang dah kuari kulit muni coba kena kena. Ruang isi alang ruang isi cuci nai mati tak riputa amu kamu kehan dah problem mana? Hello no. और पूरा मट्टी असे गाड़ी बंद ट्रैक है मा गाड़ी लो तुम्हार लंग लेसन दिखे मा गाड़ी लो गाड़ी तो की रास्ता में जाता है ए गाड़ी तो घुमा जाओ ओए गाड़ी चले गई नहीं लो हम कौन भी dak si planji kita pernah ngalak sekali Contoh itu. Noni tu nak dapat nak naik bola. Oi naik naik. Ladak lah ini abang lason lo kami ladak la kuari alam kila alam sih bang lah latung kami la non la kuari boneng alam leh Kumatum bang boning ko. lagi kahon bosnya sorsi la kahon bosnya boneng lo masih itu mangke tangga sini nelo mati itu mangke la boneng talang tum bon betul ke boneng itu ke dak ke hondum tu sot boncek itu mangke ke kelang lancot ke boncek itu Nanti kan aku hari ceng pun dak hari. Ningkan ko ando ba. kan klip ko dulu tai bo Ningkan pria prang la puson suluk sedak doma. son mangke bilang bo Tela bang so kuari long alu choklim la son doma. dak alu choklim son Ang litum long pian ge klang. alu choklim son ni tan non has girang lang mati non cheklim chok masih dola ternyata ini kecilnya teng putih choklim Tela dak ke lang sunadung si kuari kupon pula so tak nang litum si dak ke ton ke lang ke cari tum lo la si lang sunadung tong la dak long ki purma mate ko puson. langsung adung Ako tum lo langsung ge langsung pakai dak pakai hilu ulang bong sampai dah lang gitu he lang gitu nah coba kadang kami long live kelang rapun dengan pini dum kami long live team na penka channel tu ben iltum penangan labangso illegal mining po putar iltum labangso illegal mining putar kalam ki penangan klang la sondolo ladang bange parkup labangso subdivision range under si labangso borjuri labangso picnic spot along si illegal mining labangso alam kilo kasi alang litum rong isi mate rong berong thakara tum thurpak si pini hadangan damji on the spot media tumpen police tumpen chenglok beat officer tumpen chenglok on the spot damsi kwansia hokma hok hema rat paklang ji phansi pini jengto jing ni pen dam los tame niltum hadangan pale dam de prang toware beng alang litum hala illegal mining arong arara tum kadu withur pak sini gari motor pen alang litum na towara beng alang litum lapson road blockage na bidun lo pen so road blockage depa friji phan alang litum stame thur pak pen si penangan na puso kachik pudolos tame kaching doi atumon sitame nangli rok lo la police atum stame an ke kerai kom dun ji phan bor ilo pupu pachi thak ji phan si labang so alam ki apathak
kopisi nang litum non bang ke step NG non second step ada pini bang nil tum tanda nang thek don lo non second step kenal tum pilo DC long dong na imma mate CM Dr. Turjam dong hang senal tum mordam pijam ji mate asam long secretary level tong nang tum dami ji nilitum non ke pini ke bid officer fan complaint pikang lo sitame ladet ke chok chede jipot DC long to dam ikpo e boy SP long apen CCF lo sa long to dam ikpo e boy pajona dam etpo apen alangli tuliram sar ke keni iglo forest department na keni iglo lasi junto in charge iglo lasi pajona igbek nang ko ala phanta lasi hapuan ta dampo pini la sialam nil tum karbing long life pen paklang poning tum ma lalo hala dak mangke bikha kopi mede bikha gang bura phan hala british hot ke nep labang kang nang labang so alang sun amenda ala bang solang sun sama alang solang suta blasting ver masil bang solang sunta bearded pusi ala daga aratum koilo sitami da bir office atum mangke angsong manjang nil tum bike ke namun ke alang itu nang thanu no ni tum ke thangta chini ni tum ke da ke kelang chari tum chot da mangke thengpang pana hok he pate kang hu he de illegal claim le phansi ni tum ke da ke kelang nun chot angsong ben authority pe jong se thanga alu na pale li poten tum ke bono ni pusi na pudun la bang suputak nang tum pilo puji la soputa ke nili tum ke complaint pilo alang tum kupitong action ni chini ne dalo sitame ni tum ke angsong anon ne bhoi dam ignang pu la bang sinon ni tum ke step ken ikpo apen ka sitame la bang so ke song enang tum ington telo he ington igelo lake ington telo apen do ana wean son langsun nang delo ke claim tum han ke ni tum ta complaint igwer ko mani manang than ik pulote apen dak bang ta ni tum complaint pipo angsong an damji pu officials tum chepon lo forest officials pen puri officials sumpan alang damlo hadaga rat tum ke horjun pak kapaka se hadak nang ton thiblo pini footage nang litum theklo ekji litum hadak damlo waterfalls paklang dam populo sop phanta karbiang long rat tum phan tame hala tum towan nang ton koksi na che thengdunji sila tum thur paklo rongi si pulo rongi si tum ta horjun hijun ha side lo sopta lasinang litum video long la theklong paka ekji ape nili tum ke karbiang long phan ke pamise na lang sun lang roy lang jeng long ke lahai ke pangbob nang nelo kualam hansi hadak ke damik chotlo apen latum non ke government tum kupitong action ke en pune lage nili tum ta chini thike delo sitame nili tum angsong ta pale ikpo 50,000 inut amalik pensi demand ki kuri pula ke pachorai lo la forest police long si alo ke submit pu 50,000 ke nili tum ke song pen ke latum ke majok phanta demand kuri re apen latum poisa nang pi un edet man aning nang ithi nangke ther puja sikipu apen nilitum ke latum pen ke poisa ke hang puta ave apen ke ther puta ave cingkilong lelang phun pen tan nitum ke cingkilong lelang matro nitum ke hada ke ningkan ke thonggali ningkan phli pen sin nang tum dak choklem ri tiko lang sun picnic spot punon nang litum da theklong ekji hada claim ri pusi nilitum ke non ta ke dam nikchotlo angke alang tum non ta nang ke bhongdun iglo rong si tum si hala tum ki puke langsun awe ha ake helo sido puna che thandun sitame so langsun phanke wosok puru arleng pusiki pupulo la phanke dake ha bikha kambura phan british tum ke ne ba dim pupulo latum bangke non ke pangbok ep ajab et lo munit tum ke cheteng ne et pu pusiki mathasi latum langsun awe langjeng awe pupiniar niki pulong lok lo apen government tum ta action ke e joine lo lasi government tum ta action e nigno lason dream ke pabon igno supreme court tum ta order pilo langsun langjeng ke non ke pangbok long lelo apen komama blasting ki government officials tum latum ta langsun langroya dung ke blasting ki order pabon nang pu apen alang tum ki pu laso adim si latuma potado pu sita me hala ka picnic spot karbiang long men si picnic spot pulo te lahat mahan koma tum si pota ki pigder lo karbi akhine tum ke lason de pilong le lage rata dim mati pini ke latum ekdom forcefully kobja et mat pini ke rat tumana dapat damlong lean pinan latum la an si latum ke choman iglan pini ke ni tumana nge theng dun igji pu an thule so horjun hijun has andela pini non osi ne IC nang dun hodo pini dak nal tum dak arong sami alang litum banglo kopilo nang tum hana than tekang ke osi tum nang than ke mane son chi bhong ri no mane fute pini ni tum ene fute uthai dami pulo rong so tum ke original footage ke chuge nang paklang ike det lo la tum papon long ike det bon setame itum non original footage ke nami puke la tum ke nang padun ilong le det lo nang litum ta theklong iklo lalo la police tum nge pulo mo non ke situation gorom det po mo next aku lang thuna puja lo police tum itum nang pu apen itum police tum handa FIR ki pike dolo so case ke withdrawal ikelo acha sitame ako non police tuman ako nilitum ako jonai dam iktupo nang tum nak borjori ha ba ke rong kon dor karbi rong
borjuri hawar ke karbi yang rong ke rong flip ho bake doi itum ke dak rong para rong lo be rong lo ke hala tum lo hada ke adung ke rong khom lo he ke hala ke chandro tar bero Condro bero jalo ke kleng belo ke kangtok bilo non ke kangtok bi putu marong lo lake arong sar mata abedo la tum siplum klit lo Macam labang so non illegal mining ke kumal lo patir people ke. lake dorsing tumlo apen la dorsing terang apen horen terang pujar lo horen pen dorsing lo he Alam itu ngena arong lo. latum ke dak malo bon he nilitum chini paka ke he sitame la bang ke claim ke latum malo along le latum puja lo sitame lang roy lang sun long ke apota piun e puke sop tum da chini nangji apena kam claim bang ke Unil Thakur lahai tumlo angke gari ki pitum ke Sombhu pulo angke Jiten Singh Alu nampak lang mana tum betai na tum ke cisong alu nampak lang ma. alo ke pini anda theklong le lang he sitame nili tum bid office long pen alo ke hang lo alang tum nang pidun ji puja lo he nang pidun lo alo ke he sitame pini an sini tum alo ke theklong ik le non talang paka khile Curupal. Lalu lasi labang so alam ki puthak non carbing long Thomas Council atum Dr. Turiam Nohang CM alang li daga forest in charge lo lasi labang so alam ki puthak alang li ko pitong step engineer thima la daga non ke suluk sudah atum son si dono pupu chemeng er lo kai ke mata si nok so chop son si atebe pini nil to footage me na tum theklong po athima penangan kaching doi dolo la person ke che theng a situation sinang li roklo police tum dokok si join si la pupu cherai kom un cholo police abe son de hoito chepathi lapo lasi lason alam ki si non don suluk sudah atum non dak juri awal banget tu kalau nasi tong sekot karbing orang Thomas Council asal orang tu lah labang so putak step endun si non mat pupu kepang samji pada bori pun non mat ke karbing orang life become